Chinlung cu anmah CNF CNA an sakhanpi an ṭhan ah cu headquarters kha rak si. Mah khan kanmah acozah council a um tikah khan a dang ah hmunhma kha i kawl ding ahcun tuchan cu ralkap nih hi vanlawng hi luklak tein a kan thlah hnawh khawhmi si ruangah khan anmah sinah khin kan i benmi si ko. Anmah zong cu Chinland Council tang ah um in si mu. Khakha nan theithiam ding kha si. Anmah nih khin municipal kan ti lai cu a chunglei i ukhruainak khi cu anmah te nih khin a kan hruai ko. Mah Chinlung City ah khin cu mu. Khakha si. Atu Chinlung City khi inn hi ting hnaṭhawng ṭan zong khi um cang. Taṭhawng ngai a si rua. Ka hawipa nih sak i ting taṭhawng ngai ah ṭan hi inn a um. Cucu a khuapi maw khuate maw ti cu nan tuak ahcun a thei pah ko lai. Cun ve inn fate thlam te zong a um ve ko. I atu kei ka umnak hi Chinland Council CK pawl umnak hmun si le a hlan bantuk kha si ti lo. Ka umnak te hi a ṭha ngai aw. Nan rak a rak lenmi pawl nih hin khi NUG lei zawn in khan zo le ka umnak te a khan te kha si le a samat ngai. A hlan ah kha cun a khan kha ka tin lo le kei hi a ni na ka khan deuh ah a ṭha ko lai ka ti i ka hawile pawl kha rian niam niam sang ti kha a si lem lo i an niam zong ah ka ti le usa ka pek hna. Kei tu kha ve inn chia hru te ah CNF luci pawl han an rak umnak an sak kho rih lo. Atu cu an sak ve tak le an rem cang i a ṭha ngai cang. Ke Lai inn bantuk hi si le mah te ahcun kum kum khat le cheu kha ka rak dor. E kum khat le cheu hnu ah khan an rem i ṭha ve ngai cang e. Pu Kho Lian he khin kan um ṭi le cucaah Pu Bawi Kung cu CNF a si an ti tawn na kha si. Kei cu CNF ka si lo, CNA zong ka si lo. Khakha mipi nih an sawh phaw lengmang mi ka si. Khate kha ni nak ngai in inn chia ti zong ka rak um ko. Atu ka umnak hi cu a ṭha ngai. Cucaah Chinlung City khi cu municipal cu anmah CNF, CNA si lo mu, CNF nih khin an tuahmi si i cucaah zu hna kan kham tikah hin anmah CNF nih khin zu khi an kham tawn. Atu zong cu zu cu kan kham cang hoi aw siapa zu cu kan kham cang e a si kho lo kan ti hoi le kan kham ṭhan cang hoi. Cucu Chinlung i ukhruainak kongkau kha si van pe pa lawlaw ning la mu ka lawm. Siseh law mah lei khi cu na sim hmanh ah kan van kal tak pah ko lai i vei ah kan tlangtar lei ah khan van lut pah usih law. Mah kan van luh hlan te ah khan seven in hal ka duhmi cu atu dothlennak chungah hin kum li kum nga chung pumpek le rethei ngai in na van i tel cang si kaw. Cun nangmah lila zong siseh, cun tutan dothlennak ah dothlennak a van chuah hnu i kan pale pum ai pemi, caan a pemi tampi an um. Cu lawng si CNF CNA kan pale zong mah hlan ah caan saupi retheih tuar in pum a rak pemi an um. Cucu zei ruang dah kan ti si ahcun dothlennak timi ruangah khan a si i tutan dothlennak hi vai ah mino nih ka a thawk kai kan rak ruah ning bantuk kha thil kha a kal lo i mino nih cu thil thum kan doh lai i vai te ko lai a dih te ko lai kan kan khua kan ram kan kir te ko lai timi ruahnak cio he khan rak i thawh kha se le atu hi kum nga kum ruk chung kan lut cang le atu tiang ah hin hi dirhmun hi kan si le kan pa le ramdang ah siseh cun mah le mah le inn lo tete ah thadam ngai in a um kho ko mi lungretheihnak, harsatnak zeihmanh um lo te um kho ko mi pawl kha minung tampi an ra le vai a hmunhma bak ah zei kan ti harnak an hong tuar dothlennak caah an an bantuk te khi vai nangmah nih na hei hmuh tik mut hmuh kut tongh bak in na hei hmuh tik hna ah khin zeitindah na feel te zeitin na thinlung chungah khin a um dothlennak hi zei kan ti lai Dothlennak hi khan nih khan a sullam khi a fianter kho maw timi te khi kan pale an i pumpek ning an hei hmuh hna tikah khin mino hna caah zeidah thazaang lak ding le cawn ding kan ngeih timi te kha kan tlangtar kan van luh hlan te ah khan van kan share ta law zaangfah tein. A si hmete atu i kan okatha khi zo ko law Pu Zin Cung hi zo ko law ani cu America ah citizen zong a lak khomi si mu a lak duh lo. Cun khika ah khin business zong ṭha tein chungkhar neimi si, ṭha tein um millionaire ai can khomi si. Mu million ah a caan khumi si US ah khin ṭha te um khawh si. Natein atu kan ṭhana cho te a um le a inn te hna khi na zoh ahcun ngeichia ngai khi si. Cun na ke ni na kha ngai a zung te hna khi a chia hru ah khin a dang pawl usa pek tawn hna i mu. Ke an um tu ning khi an um ning khi ka zoh tikah ve mah nakin ṭha deuh in life kha an nei kho ko na tein an um duh lo tinak cu si lai cu. E anmah nih an i thimmi si le an ngaichih lem lai ve lai lo. Keimah zong keimah nih kai thimmi si tikah tutian cun kai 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 ngaichih rih lo. Hmailei cu mu ka chim kho rih lo. Ke chungkhar tu hna hi cu an zai pa lengmang ko. Pathian dawtnak in kei ka si ahcun Rengkun ah inn ṭha tein neimi ka si. Mu aircon te Rengkun thei bantuk aircon te kan bun i ṭha tein a it mi kan si Pathian dawtnak i mu. Natein dothlennak tikah khan hiti um a hau. I zeiruang dah kan ti ahcun kanmah life te hna hi cu kan ruat tikah kan ralkap pawl he tahchunh ahcun ti a zeihmanh kha va si hoi lo. Cucaah kannih cu kan tha tho lengmang ko. Hi dothlennak hi a van sau zong ah khin ti zeiti tiang ah kan khan khawh lai ti kha cu ka chim kho lo natein a sau zong ah zei si zong ah kan rual lem lo. Mah nak khin cun kan mipi hi an lungdong sual lai i a kan kal tak ding tu hi kan ṭih deuh. Kan nih kha cu ve khi ti kha kal ding kan si ko cang i a khate kha van chim ka duhmi si. Cisama kha kha kan halnak a ruang cu tahchunhnak ah kan nih Chin miphun dothlennak kan tuahmi le khi ai te hna ka Chin te hna miphun dang dothlen an tuah ning khi ai dang ngai. Tahchunhnak KIA ralbawi pawl heti KNU ralbawi pawl heti bantuk pawl cu annih cu tangka hmuhnak tampi an ngeih tikah khan kanmah bantuk khin kan pale bantuk hin an re a thei tuk lem la lo. Khi tangka kha an herh ning te khan hman awk kha an ngei. Kannih cu hi arti pum khat ka i ahcun khi kan hawi le kha an chambau sual ma ti ruahnak ngei ding tiang khin kan chambau a fawinak cun. Khi khi dirhmun kan si tikah khan miphun dang nih dothlennak ca i an pum an pek ning le kannih Chin miphun nih kan pum kan pek ning cu a dang ngai ti khan ka ruah lo mu. E a hriamtlai pu cheukhat le bang cu a hriam an tlaihmi khi an business ko cu an tangka hmuhnak. Si si. A dik a dik. Kan nih kha cu a sungh lei lawng te retheih lei lawng te kha a si le kha ti kha oh zeitin dah mi hi caan tampi ahcun vai a nuam tein um kha an va duh ve ko lai si ko tu bantuk pum na pek mi cu upat lo kan ṭha lo ti kha ka hei ruah tawn caah khan mah te kha nangman a tak na hmuh tawnmi te kha kan van hal duhmi kha si. Siselaw te kan tlangtar ah khan kan van lut lai i tu dothlennak cu kum nga kum ruk chung kan van lut cang le kan tlangtar ah reformation le transformation ti kha si i cu chungah khan nangmah nih zei zei bantuk tiang khi dah remnak kan har zei bantuk zawn ah dah rem kan har thlen kan har ai timi te kha nangmah na si har te kha van kan hrawmh lawm ahcun karlak te hna zong khan biahalnak kha kan van penh ṭhan te lai. Siseh hihi biapi ngaimi si. A herhmi le kan sining hi mipi nih nan thei lo ahcun na kan bawmnak ding kha nan i laklawk lai. Thla na kan campiak na ding zong kha nan i laklawk lai mu. Kha ruang ah tuni hi mah council hi kan tarmi si. Reform ti cu a herh. Reform kan tuah ahcun zeitindah transform kan tuah lai ti zong kha ruah chih hau. I reform ti hi pipin piang le yi hi vei tuan deuh ah tuah hau. Zei he a lo ti ahcun tlap tlap kan ti maw? Ke zei vei tlak si. Sung khi ko tlak khi zeidah kan tuah tawn ti si ahcun kan ngakchia lio cu sia te, vok te, ar te, pungsan te kha kan tuah inn tia kha inn te kha kan i tiam kan ti lai cu. Mah tlap kha ti le lei lei leidip kha cawh si ko cu aw. Kan cawh i tlap ah kan ser i mah kha amah a tlap kha vei a zali cin te ah khan zeipaoh kha ser khawh a hau ser khawh ca si. Nate mah tlap kha ni ah ni tlang ah sia te kha kan kan tuah i kan pho i a ro hnu kha cu vei reform kan vei ar ah kan kan caan ter ṭhan ahcun den dih hau phon dih i mah hnu ah kha ti he cawh ṭhan i a thar kha ser a hau. Si si si. Kha kha si cu he cun atu i reform ti he aa lo ngaimi si. Ṭawl i kan van tuah i zeihmanh nei lo i kan thinlung a fak ruangah khan ah kan ti le vei kan neimi lene zong cu kan i lak i vungva kan i thawh ko. Zei pungsa zong um lo, zeitindah kan tuah le ti zong um lo. Cu ti cu kan i kan i kan i fumton cu khong le kan au ko. Kan au i kum hnih kan kal lai hin cu aa thei tuk cang. Kum hnih kan kal lai khi aa thei. Zeiti hin ah i fumto usila ṭha lai ti kha kan thei i le mah lio ah khan a caan a sau hlan ah khan a ro hlan ah khan reform ka rak tuah dih hna sulaw thi khai hmu hi hi tluk kha tam lai lo. Pakhat le pakhat i huat ta zong kha um lai lo tiin ka ruah. Atu cu kum nga kan kal cang le a ropa cang le ve den ṭhan dih a hau tikah piatana hi a tam ngai cang lai. Reform tuah hi mu amah caan te kha tuah hau. Cu te cu atu cu kan nau cia ngai cang siapa. I kanmah Chinland Council hi atu tiang hi ka ngaihchih lomi cu Ṭawl cu kan tei te ko lai. Kan tei ko lai mu. Zeiruah ti si ahcun Mi Aung Hlaing hi a ralkap a hmanmi hi P2 ko cu P2 ko i amah zong a tha van di ca nung te lai i kan tei tei lo kong kha cu kei cu vai number one ka chia lo i kan tuahmi thil hi kan tuah ciami zong siseh kan tuah lai ni zong siseh e ning le cang te hin a sung ta ding hi kei cu ka duh. Ning le cang te a sung ta ding ka duhmi si i cucu cu ti a si khawhnak ahcun kanmah kan phuaisi pung kan kalning structure hi vei a dik a hau. Atu cu a dik lo kan ti lai cu mu. A dik lo. Kanmah Chinland ah hin a ṭha deuh lehlam. A dang ram hna khi ka zoh tikah a si kho lo. Kanmah Chin pawl cu poinak cu democracy a uarmi kan si hoi cu. Rakhine hna khi cu AA nih khin ti communist a uk le vai a ṭha la law kan ti lai. Cu phu ten si le a an khua an khanmi zong khi a chia hrumi tampi um ko ka thei ko. Natein ta party sin hi le vai communist se uk hruai cu zeiman hol ngam lai lo. Khi khi vai an thong na cu a si lam kan ti lai cu. Mu KIO zong khi KIO nih thu dir a ti hna lai i a di ko lai. Natein Chin a nga ti lo. Chin hi cu kan chuahka te democracy hi kan rak chuahpi tawn le Khrihfa kan si ruang ah hin kha bantuk kha ana sin na kan hman deuh eh na kan nek deuh eh ti lengmang cu si. Mah khan kan nih kha kan van ṭhatnak cu Pathian nih kan dawt i kum hnih a van kal ah khan ah hi ti cu kan kal kho lai lo. Zong para thlei kan si lai ral tei lo cu um ko rih ral tei tei lo cu um rih ko seh. Kanmah le kanmah hi kan i mualpho dih lai i kan i thah dih lai i a ne hnu ahcun vei meaningless i kan i cang lai ti kha kan rak thei ruangah fim fum i fumtonnak dingah Chinpi phuasi pung a chekha upadi kha kan rak suai man kha si. Man ha thong tung phuasi pung chekha upadi khi rak um hlah selaw atu cu mah nak a le a zual lai a zual lai. Cucu atu tiang hi ka lung a ṭha lomi cu ka lung a fak lengmang mi cu na thong na set tong phuasi pung a chekha upadi Chin le hi a ṭha tuk ko mi zei ruangah dah mah hi kan dihlak i phone duh lo i a CB ti bantuk le a CPU a CPA atu hi cu a van kuai ṭhang hoi cang ne hi ka le le CNO CNDF ti te um hoi Zoland PDF ti te um mi atu hi nizan cu calculation ka van tuah ciammam le Chimpi kan timi chungah hin hriamtlai phu hi tauset ṭaphuai kan um hi siapa CNF CNF a pau i mu hriamtlai phu hi Chimpi ah 31 kan um khua ruah tuah siapa cucu Chinland vai Chinland phuasi pung a che khang upadi ah khan kan dihlak te lu dih u selaw atu hi bantuk kan cang lai lo ralzaw kan kham kho ko lai cu midang bawm hna zong hi kan herh lai lo kha kanmah tein kan Chinram cu kan control i kho lai sakasa hi kan sakasa zong hi kan thianter kho ko lai kha ah khan kan i tel duh lomi kha mi ṭhalo cu kan si ko lo hme maw ka ti ko. Phuasi pung a kho um khan nan zo cio ko cu. Kha a ṭha lomi zeidah um? A ṭha tuk ko cu. NUG tu khi cu vei Kawlram pumpulu huap in local government kha an tuah kho lo. CRPH nih khan a tuah a tuah. Cun vei naingan chia hrawng hra khan um le Mi Aung Hlaing hi kan change chong cu khong lai i vei a len hio lai i kanmah nih luk lai kan uk lai ti kha CRP sinah kan ruah ko cu NUG hna kha cu naingan chan hrawng hrang khin um le raltuk kha cu tluk an i tim lo. An PDF te pawl cu an kaltak le ram chungah khan PDF te cu an kaltak dih cang le anmah te khan an um le ane hnu ah reform ka tuah lai ti ti ahcun a tuah kho ti lo ta tu hi a har ngai cang cu NUG hi kha a hlan tein pei tuah caan kha rak tuah ti lo le tu cu a ei hmuarmi zong phaisa lunak khor kha an thei cang cu Cun ana neinak khor khan thei cang le an thlah duh ti lo cu siapa. Ana thlah duh ti lo phaisa khor kan caw cia mi ve a kan chu le ti zan duh ti lo hnu cu i tha za si ko cang si ta. Aw khakha cucaah amah a caan te lio ah khan kum hnih hrawnghrang ah khan pitu ochoyi nan phuai lai a kan timi kha ṭha tein phuaisi pung a chek khang pade he ba he tapi long a tain ta si zongah pine a sin si zongah detan tara a sin si zong kha rak tuah dih cang u si law kan ralkap hna hi a ṭhawng lai cu. Kan ralkap zong kha mah public government tang te ah khan um lai cu. Atu cu ralkap kha a cungah um thul, a tangah kha kal thu. Cu i kha ti ah khan pitu duhning ah kha kan um ti lo. Pitu duhning kha kan um duh ti lomi cu a ruang cu vei kan zia kha ṭha ti lo cu. Kan zia ṭhat lo dah cu phaisa nih a kan hrawh. Ana nih a kan hrawh. Khate kha si. Cucaah atu i public government ka timi kha Kawlram pumpuluk a sin zong ah siseh, Chinpi a sin zong ah siseh, Detantara myone le deta kan timi detantara a sin zong ah siseh, ṭha ṭhin tein Kawlram tapi lo in khan rak tuah lomi kha a poi ee kanmah Chinpi cu phuaisi pung a chek khang upadi te cu kan tuah ko na tein bia cu kan ngai hoi lo le mah duhning cu cu cheukhat cu kan um duh tikah atu tian hi kan ṭhawn lonak si kan buainak zong hi pakhat le pakhat i thana zong kha um cang pakhat le pakhat ana i phionak zong kha um cang tinak kha ka rak hmuh tikah atu hi reform hi a tlai zong ah tuah hau e reform kan tuah lo ahcun mipi nih a kan kal tak cang lai i mipi a kan kal tak hnu kha cu kanmah le kanmah cu kan i si lemang lai i a donghnak i a phi kan chuah ding khi cu vei zo ngam lo ding kha si kho men ee ti kha van chim ka duhmi si kai lawm. Van hal chih ka duhmi cu cheukhat nih CC tham cu vai ah thlilak cozah si ko ke zeihmanh santlaihnak an ngei lo tu khawhmi an ngei lo ti bantuk kha an chim an relmi le comment te hna zong khin tampi an pekmi khi ka hmuh tawn i cucaah cun van hal ka duh mi cu CC nih hin zei bantuk dah vai nanmah nan ukmi nan control mi ram ah le khi local government pawl he i bawm in zei bantuk tiang dah rian nan ṭuan khawh tahchunhnak ah sia kan lei ngandamnak lei hei ti bantuk le a zei dangdang ah hin te zeitluk tiang dah rian nan ṭuan khawh ti khi chim awk a ṭha mi si ah khan cun thlilak cozah sawsawh nan si lonak kha zeimawzat tal van kan hrawmh kho law van kan van kan fianter piak kho law kan lawm ko hnga. Si. Kanmah cu thli cozah kan si lo cata. Mepian pei kan um cu. Office ṭha te kan nei cata. Ka hek pei kan um mi meeting i in person meeting kan tuah cu. Thli cozah ti cu online i rian a ṭuanmi pawl kha pei thli cozah ti ka si cu. I mipi hi service tampi kan pek kho lo natein mu. Mipi an thadam deuh. I Chinland a sin hi reform kan tuah tikah hin Chinpi a sin hi cu a ṭha tuk cang tu hi. Chinland Council ṭha te a um, ngandam te a um cang. A kum a tam hin a cang i mu. A cozah amah cozah rian te a ṭuan. Council council rian te a ṭuan. TIE TIE rian te a ṭuan. Ah hlutdaw hlutdaw rian te a ṭuan cu. Cucu phuaisi pung a chek khang upadi nih a kan pekmi nawl bantuk he te kan ṭuan. I a poi ngaimi cu atu hi reform tuah haumi cu detantara khi si. Detantara auchoyi cu detantara asuya kan ti i a vei a khansia kan chia i mu. A chek khang upadi a khansia um i detantara asuya hi reform ṭha te kan tuah khawh ahcun mah nakin Chinpi Chinland Council hruainak i kalmi pawl cu an ngandam ngai lai. Minung hi rawl kan pek kho lo hmanh ah kan buai hnawh lo ahcun cucu good government, government tinak si. Cheukhat cu rawl an pek ko nain an bank pek le bank pa i rawl pek cu a ṭha lo cu ta siapa. Va thong pa i va va deh pa i rawl ei cu maw ṭha deuh. Rawl ei a kan pek kho lo hmanh ah dai tein sahni cia tein kanmah te a kan umter cu ma ṭha deuh. Kha kha ruah hau. Ochui ti cu vai a kan bawm lawng ah hin ochui ti si lo. Ralkap ochozi kho nan du du ti ma du ti lo maw? Ralkap nih zong site rawl ca nan pek ko cata. Cucaah pitu ochoyi kan rak timi hi a sasaw si lo. Kan thadam seh tinak kha si. Pitu nih kan tim hiaumi cu an kang kha chia i pitu hi a ningcang lo i a kan hruai lo, a ningcang lo i a kan hro lo tinak kha si. A kan bawm lo hmanh ah. Cucaah pei ruat tuah law Pitu Luthu hi zei ruang ah dah Chinland Council an thau khan ti ahcun Phuaisi pung a che kho bri hi an zo le aw annih hi cu kanmah nih nu kanmah nih ṭuantermi a che kho bri he a um min si tikah a ningcang lo i a kan tuah lai lo ti khan the ruangah a kan lehkhan ak cu. Punpun ling kan chim ahcun Chinland Council ah a tel lomi a dang a phuaisi pawl cu Pitu Luthu pei dokhan pek cu. Pitu Luthu pe an ṭih tuk cu avei Pitu Luthu nih pe an nih khan ṭih tuk cu. Pitu Luthu an tuah to ning ha fak tuk ko. Kanmah le kanmah kan si rua ka chim duh lo le si. Khakha cucaah Chinpi a sin hi cu a ṭha dih cang ṭha tein a kal. Natein Chinpi a cozah Chinpi a sin hi ṭha te a kal zong ah Detantara lei khi ṭha tein a kal lo ahcun mipi kha an dam hlei lai lo. A ruang cu a chekhang upadi hrimhrim ah hin Detantara lei kha a hlam bantuk si lo. Government tipi a min pei kan pek cang cu siapa. Government tipi cu Chinpi nih khan taizai in Win sung phe kho ti lo. Detantara kha ana kha tampi um cang. Kanmah Chinpi nih hin bai direct in tina no um ti lo. Cucaah detantara cozah khin ka zoh tikah detantara acozah muisa a kem lo. Tawlhna i a phuai si muisa a kem tikah khin Pitu Luthu khi an tha dam lai lo. Mu a si ding te khan a kal lai lo. An i har ngai lai. Cucaah ruah tuah law detantara acozah kan ti i nanmah America local government zong kha zo ko. Tawlhai kal ah a si ko hmanh ah khin detantara acozah ti cu mipi nih khan anisa song an thimmi a hau cu. Kha cucu tawlhai kal ah si thimnak kan tuah kho lai lo ti cu a dik lo kan tuah kho tuk siapa kan tuah kho tuk. Vei data data lei khi mu cezua lei khi kan tuah kho tuk. Natein Pitu Luthu tampi i thlak i election tuah ding kha vei anmah detantara acozah kan ti lai nanmah cu CDF nan ti tawn ko hi atu cu ngaite CDF nan ti ti lai lo aw detantara acozah pi ti a che kho upadi ni kan kal ahcun CDF ka cu ralkap te si cang i ke ochui tang te kha chia ding si cang cu kha kha an duh lo. Cucaah tu tiang pei detantara acozah ah an min hna khi zo law a thue thue tu yim huna ni ti ri ko cu ta. Khatia kha detantara acozah khi mu le baung cun a pungsang khi a structure khi a dik lo tikah piatana chua lengmang lai. An i cawhpawh dih lengmang lai. Khati kha detantara acozah hi reform hi ṭha tein tuah u si law ti kha kei cu tapi lu a ṭaita ka ka chim ti lai lo. Ke kanmah Chin ah khin cun detantara lei hi ṭha te reform tuah ding hi cu ka duh ngaimi si. Cucu a um ahcun piatana um zong ah ṭha te ah phisin khawh lai. Cun piatana zong kha a tlawm lai. Cu ana sin zong kha an chuak kho lai lo. Ralkap le uchui zong kha an i cawpaw lai lo. Cun caah ralkap kha uchui tan te ah kha detantara suak tan te ah kha um kho ahcun mah ralkap kha a thiam hling lai i hman awk aa tlak lai i Muikung cicia zong kha a te ta ding kha si. Atu cu si lo. Kan i cawpaw dih ko. Atu tiang hin CDF au ka tha ti te hna an um rih cu aw. Detantara suya um cang hnu in CDF au ka tha te hna um rih cu zeitin he. Ha detantara cozah tiah a min um ahcun chairman ti te hna, president ti te hna zong cu president zong cu a poi rih lo aw. Ngaingai tiah cu president ti hman kei cu ka duh lo ngai. Vei mu India nih hin Vei a sang bik ah president ti an hman i India ram pumpuluk uktu hi president an ti ve. Cun a niam bikmi Zakwe le Cezua si khi VCP an ti le president an ti ve le hi ka khuaruahhar ngai. A dang paoh cu president an hman lo. Governor ti te pawl, chief executive member ti te pawl, administrator ti te pawl khi an hman dih. Vai vai district level ah, vai union territory level ah, cun pine level ah khati khan hman dih. I atu hi kanmah hi Chinland Council zong hi president ti hi kan hman duh lo. Min nih hi mi thinlung hi a hrawh ngai siapa. Mi nih hi mi thinlung a hrawh tuk ana sing a canter lengmang. Thutdan ṭhapi tonak zong nih hin mi thinlung hi a hrawh. Cucaah kanmah cu chairman ti te hi kan hman ko. Cu Kawl holh cu bata kan pian le au ka ṭha kan i ti ko. I atu yi mu ti te kanmah Chinland Council cu. Cucaah kanmah a thuai thuai tu yi mu kan si lo aw. Zero ah detantra eve a cozah kan si te kha atu yi mu te kan hman. Cu ve bang i detantra cozah na khin atu yi mu te hna khin hman hna sela ṭha. chairman ti te hna zong khi hman hna seh la ṭha ochozi hmu ti te hna khin hman hna seh la ṭha khate kha cun vei annih kha a thuai thuai tu hi hmu ti an ti seh cun a tu hi hmu na ngan deuh caw a thuai thuai tu hi hmu caw e kha bantuk te hna kha seni a chia lo mi kha a kho hrimhrim khi a dik lo. Cun Detantra acozah kan ti i CNF bantuk hi nawl nih cawn. CNF cu Detantra acozah an si lo. Chinle acozah zong an si lo. Cucaah CNF cu Tawnhlayi a phuaisi an si ruangah Nainganzi party nih kha hruai lai i ralkap kha si ko lai. Cu kannih cu Detantra acozah pawl khi Nainganzi party phu Nainganzi party man si asilole CSO a phuaisi man si Ka fiang lo, Detantara acozah mui cu a kem hrimhrim lo. Khi ruangah khin piatana khi a tam lai. Piatana um tikah cun phinsin kho lai lo. Cucaah a pungsan khi atu te khin thlen a hau ee ka ti. Cheukhat cu ah thlen cu kan duh lo an ti. Aw an duh lomi cu a ruang cu um cu a sau tuk ve cang si ta siapa. Kum nga a kal cangmi khi ti kan khuai ṭhan ahcun a fak tuk lai mu an duh lai lo. Cucaah a caan te ah reform kan tuah lomi hi kan rak pal ko ee ti kha ka chim duhnak cu si ka lawm. Siseh a tampi kan lawm. I a karlak te khan ten ta ka duhmi cu Hakha CDF chung i thil a cangmi kha aho paoh nih kan rak theih kan rak hngalhmi kha si ko. Anmah chungkhar lei zong nih siseh cun mipi kan ti ko la mipi cheukhat hna zong nih siseh law kha thil thil fate a si lo. Zei kan ti la tangka thongkua hra kong men kha si lo i nunnak tiang fai laknak thil a si tikah khan zei ruang ah dah CC nih hin a tlangtlak hnga lo CC hi ai thlak hnga lo ai tel hnga lo timi biahalnak hi mipi lakah hin a tam ngai. Cun kan hnulei Hakha CDF press conference an tuah lio ah khan biaceih tu nu nih khan CCC zong kha kan sawm ko kan sawm ko hna ti an ra la lo ti cu ka ruah ko nain ka sawm ko hna an ra an ra lo timi bantuk te hna kha a chim i kha hi kong he pehtlai in CC hi zei bantuk dirhmun kha dah nan si timi kha vai a fiang deuh te khin van chim awk hna ṭha hnga maw? Ah si ko. Ah Chinland Council cu Zeidah si ti cu mipi mizaran nih cun an thei kho lo ta. Chinland Council cu nainganyi usawng body pi si. Chinpi ah ngan cem si. A tang ah acozah Chinland government ti um. Hlutdaw upade pi phuan um. Tia hlutdaw choh tia si i um. Khakha kan tang a um mu. Cucaah detantara khi ahodah kain tuai lai ti ahcun Pi Thezi vei khi acozah in tasin Chinpi kongsi hi tawng khan ding kha si. Cucaah kha bantuk case a um ahcun kanmah Chinland Council he kan i sai lo. Chinpi tiah Hluttaw choh, Chinland tiah Hluttaw choh nih aa pat te ding kha si. Cun inquiry hna an tuah ahcun Chinpi acozah tang ah ummi Kakuayi Wunci thana in inquiry zong kha a herh ahcun bawmh ding kha si. Eh, ah phone an chawn le vei Chinland Council kha ti a si lo hitin si. Ka kha mipi zong nan i fiang ding ah anmah tia tu ci civil tia tu ci nu nih khan kanmah Chinland tia hluttaw choh kha phone a rak chawnh. Tia hluttaw choh tia tu ci nu kha phone a rak chawn i vei ca nih ca kha rak tial pah. Ca kha rak tial i ah mah case kong hi rak kan bawm u law a ti. A ti le khakha kan tia tu ci nu zong cu tia tu ci pakhat si ve a thei cata. Ah khakha cu kanmah kan i saing ri lo. Detantara ah nan ceih hmasa lai i mah detantara detantara ti cu myu ne nih deta kha si cu Hakha myu ne nih nan ceih hmasa lai i mah hnu tu ah khan a zu khan han kai tikah cun kai khawh si. E Chinland phuasi pung chekhang upade ah khan a um cangmi si i cu hnu ah Chinland tia si upade ti um ri cu 2020 le ah kan chuahmi mu. 2020 le Chinland tia si upade ah khan tia hluttaw cheu nih a cin tomi cun bai detantara tia yung pawl zong nih khan an i hrawmmi si i cucu a chia tia yung ti zong kha um i a chia tia yung kha sikhung zong zong kha a sawh duhnak si i a zu tu khan rak khan te ding kha si. Nau sung cu mu Chinland tia hluttaw chu ah khan a zu tu khan rak khan ding kha si. Vai mula tia yung ti cu a si kho lo. Kanmah Chinland tia hluttaw chu cu mula tia yung si lo i nau sung tia yung si. Mula tia yung hi detantara kip ah khin myo nih data khi mula tia yung ti nak a si. Cun CNF bahu tia yung zong hi mula tia yung ah kan chiah ve. Mula tia yung ti cu ne fiang ko rua. A hmasa bik ah taza an i cuinak hmun kha mo mula tia yung si. A zu khan kal khona kha vei nau sung tia yung ti kha si mu. Ma hnu ah khan ve an mah ra te ding si lo ra ding kha si i mah ah khan ka chim thiu bantuk i Chimpi a sin cu a fiangfai ngai cang. A ṭha tuk. Zacuaina zong ah a ṭha. Nainganzi tuahnak zong ah kawngsi um a ṭha. Ochozi zong ah Chimpi ti a vei a sui a um i a ṭha. Upadi pi zong ah hluttaw um i a ṭha tuk. Cucaah Chimpi a sin hi a ṭha tuk cang ngai ka ti. Detantara hi cu Hakha lawng khi si lo. Detantara tampi khi a ciangkuang rih lo. An structure khi. Cucaah minung cung ah hin saupi ochozi hna ukhruainak he a kal ahcun a buai lai, a buai lengmang ko lai. Cucaah minung cungah hin si lo i sahni cungah hin thu a hau siapa. Sahni kha i bochan lo i minung kan i bochan ahcun mah minung kha a pho piang lengmang lai. Cucaah sahni a ṭhat lo. Mah detantara ochozi khi sahni khi cheukhat khi a ṭha lo. A dihlak cu si lo i mu. Khakha anmah an hruai ning an structure khi a ṭhat lo tikah piatana chuah lengmang lai. Ana lupuai zong um lengmang ko lai. Inn ha chuahnak zong khi a puitling lengmang ko lai. Cun piatana um fawn lai i an phinsin kho lai lo. An phinsin mana khin luthu an i cetnak lai lo. Upama ka chim ahcun ti a dang kha cu detantara cozah pawl khi cu vai a ṭha ka ti hleinak si lo. Cucaah cheukhat khi a dihlak ti lo aw detantara cozah cheukhat khi reform a rang ngai tuah hau. Hakha a pau in. Mu Hakha a pau in. Hakha khi reform khi a dang nakin an detantara cozah khi myone khi Hakha myone khi a vai biatak tein an cawl hau cang. Cu ti lo ahcun a chene ṭha lai lo. I anmah Hakha khi an policy khi vai ka hal tik hna tikah Hakha CDF Central Council na ti cu tu siapa. Hakha CDF Central Council cu a min cu a dik ti lo. An min hrimhrim khi an thleng hmasa a hau. An cawpaw cang cu. Detantara asoya timi cu CDF min kha put a hau ti lo. Theithiam ding ah mu. CDF cu ralkap a si i Ochozi tangah Hakha Central Council an i ti ding si cu ngai ti ahcun siapa CDF Hakha kha an phio lai i Hakha Central Council an i ti lai i mah cu an detantara cozah pi si lai. Cucu Okatha nih kha hruai lai. A dik ko cu. Cu tangah khan tia zong kha titan tein civil kha um lai hau cu an tia tu an tia zong khi. Cu ve bang i CDF Hakha kha mah Ochozi tangah te ah khan Kakuzi Wunci le Kakuzi Kakuzi Wunci Kakuzi Tawon khan le CUC cho nih khan hruai lai cu. Khakha. Cucaah zaphe le siphe kha ṭha tein i cawpaw ding si lo. Tata te khan um lai. An rian cio tu khan ṭuan lai. Khakha si lo i ka hal hna le Hakha Hakha Central Council ah ummi paohpaoh cu e ti ralkap kan si dih e ti. Cucu a ka dawt cu a si kho lai lo a ka ti hna. Dihlak i ralkap si dih cu a si kho lai lo cu ta. A bia ah keimah he ralkap ka si chih lai ti cu si lo. Natein ṭawl hlai tama cu ka si. Mu ralkap kha tita te um lai i an ralkap kong tei kha he vei he full authority kan pek lai. Kannih kha kan i thlah tiah ho ti lo. Anmah rian khan man ṭuan lai. Anmah kong ah khan anmah an buai bik ko lai. Cucu a si lo i cu Hakha cu a min hrimhrim kha CDF he khan local ka an cawk dih tikah kha Okatha president an i ti an ni khi cu president an ti cu president cu vei kakuzi usi cho a si chi e ti cu si hoi an mu ah mu kakuzi usi cho ti cu sit na pati cho kha si USA ah khin American tamara khi kakuzi usi cho sit na pati cho si cu kakuzi usi cho timi le si usi cho ti hi aa lo lo cu kakuzi usi cho cu naingan yi thu kha rak si ana kha mu ana kha ka si ralkap sinak kha si lo kha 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 kan caw lengmang ka ti ah khan kan uk tha cu kakuzi usi cho si chi e ti ti ah khan ti ma ah khan upadi vei sikho zo an tuah cu aw anmah thantla boruak kha kan kan van zo ahcun hmailei ah a dang de tantara pawl nih khan ting kha sai lak ding ah kha tu ka van chim ning kha si upadi tabo tia le aphuaisi tabo tia le ralkap tabo tia le ochui tabo tia kha an copo dih Hakha nih khin an copo dih tikah khan kha piatana cu zei ruang ah dah chuah ti cu ka chim lai lo chim phung zong si lo mu kan thei ko Hi piatana zei ruang dah chuah ti cu kei zong ka thei ko. Aw, vai a biapi cu an structure khi an i ukhruainak khi vai a fiangfai lo ti kha kei ka lung chungah um. An cawpaw tikah khin ti i cawpaw tuk ahcun a ṭha lo ngaimi si. Cucaah kha aa piai hmung kha um cu aw, aa piai hmung kha um khomi si. Aa piai hmung um tikah khan piatana kha chuah ti ko usih. I piatana a chuah tikah kha ṭha tein khan phisin khawh kha hau. Cu an phisin khawh ti lomi cu vei an phisin khawh ko natein mipi nih an au lengmang na hi vei hi hi a si rua tiin ka ruahmi cu tia sin yi an tuah tikah khan sikhong zong in an tuah. Kha kha dik ko. Sikhong zong in khan tuah i sikhong zong ah khan ti a ya phet tia tu ti kha an tel hoi cu ta. Cucaah atu hi mikhun ka hal duhmi cu a ya phet tia tu cu ni tia tu ci tia tu ci nu khi ralkap na si chih maw ti kha hal a hau. Ralkap ka si chih ko a ti ahcun vei a a sia cu a ṭha ko kan ti lai. Cun vei CDF Hakha Central Council President khi ralkap na si maw kan ti lai ralkap ka si a ti ahcun lekhan kha hau ko lai. Khakha sikhung zung ah kan i tel ning kha mu. Natein kei cu Commander in Chief kakuazi usi cho ka si ruangah kaa telnak a si e ti sa a dik lo. Kha a hman lo mi si. Kakuazi usi cho ti cu ralkap sinak kha si lo. Nawl ngeihnak kha si. Sitena pati cho simi cu ralkap kha si lo. Cucaah ralkap a si lomi nih mah vei sikhung zung ah kha i tel kho si lo. Mah sikhung zung ka ah khan a ngan cemi aa tel ding cu ngaingai ti ahcun CUC cho kan timi CS nih kha hruai lai. CS nih kha hruai lai i vei tayim hu te pawl kha mu pali panga kha an ṭhu lai i minung pakhat nih tia si mi si lo kha bantuk kha judge si lo aw jurisdiction ti si jury ti kha si a phuai lai i tia si si cu kha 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 zong kha ṭha te i fiangfai hau minung pakhat nih kha bia ṭha si lo a phuai si te nih khan khongyong phuai ti kha si lai i CS nih kha u song hna lai i mah case kha an zoh lai i anmah si upadi te khan nei ko i amah si upadi ding tein khan bia kha vei meeting decision bantuk kha cha ding kha si. Just ti cu minung pakhat nih just to kho si cu kha kha tia tia si hi nan caw paw lai lo aw supong tia si hi um cu minung pakhat te tia si um cu e masala chan lio khan nan ruah ahcun TIE committee ti kha si cu TIE committee au ka tha ti kha si TIE committee le au ka tha nih khan meeting khan tuah an thu i tia khan si mi si e a van let than tikah cun vei myone tia tu ci khayai tia tu ci ti kha rak um cang kha kha cu wun than tia si a si i minung pakhat nih kha bia kha chak ko lai cucaah tu hi sik kho yong i phuai mi cu a phuai lai in tia si mi caah khan CS le Taim hu pawl nih khan u song lai i an fim zong an hru zong ah mah nih khan bia khan cha lai i kan kan lung tling lai kan lung tling lai i an bia cha mi tu khu cu a ṭha a ṭha lo ti kha kei ve kha bantuk khu cu ka seu sa lem lo a pungsang kha a dik lomi kha kei cu ka duh lo cucaah a phe tia tu ci nu zong kha aa tel ding si lo ma khan sikhung zong hai tel phung si lo natein atu ka halmi cu tia tu ci nu zong kha ralkap na si maw Cun ka ṭha pa zong kha president kha ralkap na si maw kan ti lai. Ah ralkap kan si an ti ahcun an i tel ko lai. Cucaah ralkap he vei o si an cawpaw dih tikah kha kha a structure dik lai lo. Cucaah ralkap cu ralkap te kha ṭha tein kal hna seh. CS nih hruai hna seh, defense secretary nih hruai hna seh. Tia tu ci nu nih khan tia si kha ṭha tein titan te i saing hlah u, civil te kha hruai hna seh. Cu ve bang i Ochozi kha president nih khan ṭha tein hruai seh. Atu cu an cawpaw dih tikah khan Detantra acozah cheukhat he man bantuk um le a rangnak in kha kha cu vei reform kha an tuah lo ahcun hmailei ah piatana zong um kho a um kho ṭhan. Cun piatana zong khan sin tikah tlamtling lai lo. Cucaah minung pakhat nih hi a kenkip ah i tel lengmang hin ka duh lo. Cucaah pei Chinland Council ka ti lengmang mi cu Chinland Council hna ah a CKP hna, Okatha hna, vei a tui hmu hna, usau hna kan ṭuan cang hnu hi cu e ka ti. Detantara ah Okatha zong ṭuan chih ti hlah ka ti hna cu. Hluttaw mat usong a phung cu hluttaw mat a sin kan si cu. Hluttaw ma zong he atu an thopa che a khat cu. A the hluttaw ma dong kan si o. A the hluttaw mat nih. Myo nih a mi va ṭuan si cu a ṭha lo e ka ti tawn le zeitin a kan leh ti si ahcun kanmah kan i tel lo ahcun a kal kho lai lo an ti. Cucaah kanmah i zum tuk hi mu mi kha kan zum ti lo a kenkip ah kei kaa tel lo ahcun a tlamtling lai lo ti kha si ko. Cucaah ka ngaihchia tuk i aw annih hi kannih hi sahni cungah hin khua hi an sa duh lo. Minung cungah hi pei khua an sa duh ko hi ka ti le hmailei ah van kal ding hi kei cu ka thinphang ngai cang. Sahni ṭha tein cungah khuasa duh lo i minung cungah khuasa kan duh ahcun ngah lo. A cheu nih cun an ti cu CNF pawl zong hi pei Pu Zin Cung zong hi Ukatha zong CNF ah si chi i vei Chinland Council ah Ukatha pe si chi cu an ti. Ka timi hna cu CNF CNA le Letantara acozah cu mone me kuare ka ti. Annih cu acozah ṭuannak nawl an nei lo. Annih kha cu ṭawlhai a phuaisi cakhong an si. Kannih cu Chinland Council si zongah Chinland acozah kan si zongah a biapi i a biapi takmi cu Letantara acozah ti pei kan in au cu. A ropui tuk lo maw? Letantara acozah nih CNF bantuk kalphung si lo. CNF cu Letantara acozah an si lo. Acozah cu a kenkip ah i thla ding si ti lo. Ka ti hna. Tamara ṭuan pah, CUC cho ṭuan pah, Hludaw mah zong ṭuan pah ti cu ti me nga lai sia pa. Ka ti lengmang hna i cheukhat nih an lekhan kho lo. Cucu ka lungre a thei takmi si tuni hi ka chimmi ṭha tein ngai tuah u law piatana cu mah kha aa thok ko cu. A kenkip ah an i thlak tikah cun minung kha an zum ti lo. Kanmah quota kan kal lo ahcun Abadami atu hi a um rihmi cu Defense Coordination Team ti kha um. Mah cu ka kuzi ngunci ṭhana tangah ralkap nih ṭuan ding si caw. Ralkap nih CS te an timi defense secretary nih timi hna nih kha an rak thlah ding si silo. Au ka ṭha hna nih an rak hoi. Detantra au ka ṭha pi nih khan defense committee ah cun i tel hoi cu. A ken kip ah khan detantra i a ci so nih khan aa thlak lehmah tikah cun bai kan i theih lo karlak ah ana sin kan cang khomi si ta siapa. Cucaah kei hi detantara ah zeihmah ka ṭuan lo. CDF Mara le Kawngsi ah zeihmah rian ka nei lo hi a ciampe te ka si. A ciampe ka si le a za tuk si ta siapa. Cheukhat cu si lo khika le khi au ka ṭhan ṭuan. Hika le u song pho man ṭuan pa, dui muan ṭuan pa. Hika le au khi siu si chun vai khi vai an thlak tikah khan kha kha anmah minung an ṭhat lo ruangah lawng kha si lo aw. Cucaah sanhit a ṭhat lo ahcun structure a ṭha lo ahcun ti ana sin kan chuak kho. Khakha a biapi. Cun sahnih a ṭha tuk ahcun ti mi ṭhalo nih hin fawi le bai an hrawk kho lo. Sahnih ṭha tein a um cangmi kha cu mi ṭhalo nih fawi le bai an hrawk kho lo. Cu ve bantuk i sahnih ṭha te um cang hnu cu mi fimpi ve kan fim lo hmanh ah a fim lomi zong nih kan hruai kho ko cu. Cucaah nausong ni kong ah ka chim duhmi cu mifim mifim pawl nih pinyasim pawl nih an chimmi cu ee a ti. Ukhruainak ah hin a ti. Ukhruainak ah hin ee sahnih ah hin zakhat ah 85 cu ai bun a ti. Sahnih ah ai bun ee a ti. So, zakhat ah 85 cu 15 lawng hi minung cungah hin a muti e ti. Cucaah America tamara hna khi kan ṭuan kho ko men aw siapa sahni ṭha tuk le ti. Cucu si cu. Cucaah sahni a ṭhat ahcun a fim lomi zong kha ti sahni nih kha kalpi i siseh za nga za khain cu a kal ko. Amah a zi chin te cu 15 lawng kha a hman ko. Cu ve man nih mi ṭhalo zeitluk an um zongah sahni a ṭhat cang hnu cu 15 lawng kha lete aa cel kho le a nongnok kho i siseh nga zai kho hnu kha a hraw kho lo. Cucaah sahni a ṭhami hi kan duh lomi hi zeiruang ah dah si ti hi ka ling ka thinlung ah hin ka thing a phan i zokzok te i kan rem lo ahcun ee a luan hnu ah tlak hak hnu ahcun sobu le den ṭhan a hau lai i tampi ve i khondennak kha um lai e ti kha cucu tuka khrawng ka ruat lengmang. Cucaah kan ralkap zong hi an ṭhong lonak kha si lai cu. Ṭha tein ralkap kha tei kha sisi te ralkap rian ṭuan hna seh, ochuri tan te um hna seh ti kha atu cu ve local government army ti kha atu cu ka van chim chih cangmi si mu. Cucaah ṭha tein mipi nih hnatlapimi acozah acozah tangah ralkap te a um ahcun ee kan ṭhawng lai i kan fiangfai lai i kan ngandam lai i ti kha tuni hi vai upama kha tahchunhnak ka van chim mi kha si ka lawm.